Assalamualaikum teman-teman, selamat datang lagi di channel Nuha. Seperti biasa, ibu menemani Nuha belajar di rumah. Setelah belajar selesai, Nuha minta makan. Terus setelah itu main sepeda deh. Mau ngaji, ada tukang es potong lewat. Mau es potong? Berapa nih belinya? 2.000 apa 3.000? Yang 2.000 aja, Om. Bagi mamangnya. Itu. Tapi kembaliannya dia. Tuh, kasih Om, ke tangan kiri. Enak enggak? Iya, es potong Kakak Uti. Es potong. Nanti ke baju loh, Dek. Ya udah, habisin dulu aja. Coba Ibu. Banyak Ibu. Mana Noah? Ngaji, Mbak. Ngajinya di mana sana? Hah? Di mana ngajinya? Di Bu Eli. Oh, Mbak ikut ngaji. Iya nih, nungguin habis dulu Mbak esnya, ntar netes ke baju. Es habis, kita berangkat. Mendung teman-teman. Yang lain tunggu di luar. Nuha sedang mengantri di dalam. Ayo Nuha, semangat. Kata Bu Eli, Nuha harus konsentrasi kalau ngaji. Soalnya kurang fokus kalau diliatin. Harus fokus ya. Karena pulang dari Bu Eli kehujanan, jadi Nuha sekalian hujan-hujanan deh. Seru banget sih yang main hujan-hujanan. Awas ya, jangan lama-lama. Sebentar aja sayang. Oh iya, Ibu belum kenali temen Nuha yang ini. Ini namanya Putri. Dia sering main sama Nuha. Pas selesai hujan-hujanan, dia langsung mandi. Terima kasih teman-teman sudah nonton.